Morning. Good morning. Lalpuipui. Tukin chu zawte ek te chhuata hianin kan lo rap pher a ni, zana chhuam in ding la. Ka tho pei lo lutuk a lo e a. Chuvang chuan kan tho hma chhuat te kan nawt fai ka tia. Hei kan Puipui hi khuma mut a hei a ngen leh tawh a. A kai thei si lo va. Kha. Khuma mut hi ti hian a ngen ṭhin a maw, buaithlak khawp mai. Hei. Chawi chho a ngai leh dawn. Chawi chho a ngai leh dawn, Lalpuipui. Hre ve sia, zana pawh ti hian min mutpui a. A mawng lamah, a mawng lampangah lawn chho tum leh dawn ni. Kan Puipui hi chu mihring rilru hi ṭhenah hian a pu tel emaw tih tur a ni. Aw, a thei si lo a, a mu chak tawh sia. Sa ta sa sa. Lakin, i ke fai am? Khawm i ke fai am? I ke kha fai am? Maw. Khawm, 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 i ke kha, i ke kha fai am? Nang en phawt ka ti aw, a fai naw chun maw. Puna bal dina maw. I ke hru fai phawt ei ti aw. A ke kan hru fai phawt ang. La ro le i ke kha. Le. I ke hru phawt ei ti aw. Tat ro le hin. Tat ro. Khawm khing ting, khing ting. Khing ting, hin hru lei ti aw. Ke kha maw. Bal chun chu. Pun kha bal dina maw. A hmul a tla ri lo a, hmul hi tlak hun te hi an nei ve a, tlak zual lai hi maw. Le, hung ro le. Hung ro le. Lawn chang bawk a. Fe ro le. Dam kai ka che le. A mak thei nia. Khuma mut hi chak ṭhin bawk sia. Kan khum hi kan rawn ti lang leh ṭhin ang a ti hian. Hemi hi a lu hi la vuah lo ka tih kha, leather var bel tur kha a dup. Tilai a mawng, a mawng pheiah nen hianin a sir phei tih vel te kha chu kan han ti lang ve zuai zuai tawh a. Tilai hi a nih dan tur ang takin a la ni lo a, a chho zawng a tung, chho zawngin thla ka la laklawh sia, kham pheiin ka vuan tawh lo mai ang. Tik thing kan hman a chhe ho, keimahni khum atan mawi hnai deuhin kan han chhuah ve leh ringawt mai a. Duh dan khanin clear a kah tur, hnum tliang hlar a kah tura ka duh dan kha nia, mahse ngin a hnawna ang chi a var phek phuk kha awm tawh avang khanin rawngin ti hian ka han kap rang rih a nih hi. Kan Puipui te hi che kan duat a nia aw. Tiraw Lalpuipui. Ral aṭang hian Puipui awm dan te, a hmel hmang te ti sawn. Khum awm dan te han ti lang zuai teh ang. Puipui a mu a. Lukham ama puan te a sin a nih hi. Khuma a mu chak bawk si a, a muhil leh nghal dawn. Khuma hian mut a chak thei nia aw. In ro le. In tut tut ro le. Puipui te kha in tut tut te. Lighter le zir, lukham sir kan sir pek ba. Puipui a in ta. A in ding a ni hi te aw. Lo in ro aw, Puipui te kha in ro se khang khan. Puipui a muhil dawn a. Thingpui sen hang chuan. Tukin chu Puipui kan run. Good morning. Lukhama khama maw, a zal an ta. Zingkar a tho inhma bawka in nawk ding an ta tun chu. Kan Puipuite hi kan dut a nih tiraw. Hi lai hin, hi lai hin, khang khan um la aw, khang khan aw. Chang naw rawh aw. Puipui kan massage a nih aw. Inhawi hi chu ti hlar hlar thei ni a, mihriem ang chara inngai. Massage inhawi ti nasa. Inhawi a ti ni. Hla ta em a la suk. Kan Puipui pawh khuma la mu hnawk ruih mai a. Au Sawsawmin a kal dawn a ti han a mut tir a. Hei. Ani la chu thu awi si, mut a la chhuak bawk si. Mask a hmang a ni sa khuma hi. Channel-a kan dah lut ve chin hrim hrim ang. Saw ta saw Puipui. Saw ta saw Puipui hei meng a. Kan meng a. Hei kan meng pachal a. Oh. Kan Puipui hi la mutui em em a nih. A hnar nasa thei nia. Aw, tukin chu hnar lo ni hi. Saw va saw. Saw va saw kan Puipui te. Kan Puipui nu. Kan Puipui nu la zal a nih. Kan Puipui te la zal a nih. Sino ni a. Sino ni a. Thek thek la. Suk tawp hri phawt ei tih. Puipuiin motor-a inkal liam kha, rawn chuang ta si lo kha. Motor lo thlen hun tura nghak ngat ngat ni sawnin thlir char char mai ni. In chunga lo lut rawh ka ti pan duh lo va. Motor lo thlen le thlen lo ti han. A en char char a. Ti khanin rawn thlen hma chu ti han lo ṭhu char char dawn. Kha kha a style a nih hi, style maw. Motor kha nghak ngat ngat el a nih. A thlir ngat ngat el a nih, hung hun ding kha maw. Rawn haw hun tur kha ti han thlir char char mai dawn ni. A ni pek naw a.